hmanga hla sakna. Chu chu lai chu vawizan hun chu hin Lalpan hma mi lei ṭhuoi pei ti ei hriet a. Chu chu hi hun sawt naw te ei hang hmang a dinga Pathien kuoma lawmthu ei hang hril ding ning a ta. Awle, vawizan tieng hun ṭha tak el Lalpan a mi hang buotsai pek nawk a. Hun hi tui angin a liem a, vanglai ni hai khawm par ang an chuoi a. Hi khawvel taksa mawina hai khawm hin chuoi ni a la nei ding a nih a. Chuong a ni lei chun iengtik lai khawma hi taksa sawt naw tea bohmang ding le pangti tui mawina hai chu sawt naw ti chauha ding a ni ang hin, par hai khawm chuoi nawk lo dinga par a um naw a, hi hringnun ngei khawm hi, hi taksa ngei khawm hi thi nawk dinga pieng suok ei ni a, chuong a ni lei chun hi khawvela hin tukhawm kumhlun ding ei um naw nih. Chuong a ni lei chun ei kumhlunna ding nakie le hi hnuoi taksa hi hnuoi a bawk maksan a, van taksa changa hringna thara ei leng theina dingin nang le kei hi khawvel ropuina mawina a kumhlun lona rama cheng inla khawm, nakie le hi taksa hin hlimpui turin, annawleh harsatna lungngaina tuok sienla khawm, nakie le van khuo le tui hlang kai ei ni pha chun, a famkim changin ei la leng ding a nih a. Chu huna chun Krista hmangaituhai, ama dit anga nun hmangtuhai chu hlim le lawm takin ei la um tlang ding a nih ti kha ka hei hril nuom a, Pathien thu hang suklang ka ti e. Isai bung 61-na hi chang 1-a inthokin, chang bula inthokin ei tiem ka ta. Lalpa Pathien Thlarau chu ka chunga a um. Rimsihai kuoma chanchin ṭha hril dingin Lalpan hriek a mi nal leiin, ama chun lungril nahai sukdam ding dam, salhai kuoma suokna thu le mi intanghai kuoma lung inhawngna ding thu hril ding dam, Lalpa lungawi kum thu hril ding dam le ei Pathien phuba lak ni thu dam, lusunhai po po thlamuong ding dam, Ziona lusunhai hnem ding dam, vut aia par ṭhi dam, lungngai aia hlimna hriek dam, lungrila nguina thlarau aia inpakna silfen dam, felna thinghai tia ko an ni theina ding dam, Lalpa phunhai tia chawimawia a um theina ding damin, Lalpan a thu ei renga chan seng a tharin mal mi sawm pek sien la. Ei ti ang khan, riengvaihai kuoma chanchin ṭha hril dingin Lalpa Pathien a inthoka remtina le rawl hriin vawisun ni chen hin hrat naw tak pumkhawm ni inla, ei thei tawk ei suona kawng hin Lalpan a thlawnin min hmangtir naw ni, a thlawnin min tlantir naw ni ti hi ei ringna innghatna a na. Chuong a ni lei chun tu huna hin, ei tu huna hin sukhringin um naw sien la khawm, ṭapna varum ei hraw lai dam, hun rinum le hun harsa ei tuok huna dam, mi bihartu le mi keihartu lo ni dingin vawisun ni hin Lalpa thilthawtheina ei hang ngen tak meu meu a nih a. Pathien inpakna hla hmasan hung inhlan ka ta hi, light hai khawm a lo infuk naw a. Sienla khawm nakie le a um ding hai ngai ei ta. Pathien inpakna hla Pathien ropuina dingin hung inhlan ka ta hmasain, Van daidanna tisa ti hla Pathien ropuina dingin ka hung hlan ding a nih. ropui tak raw se. Pathien inpakna hla pakhat ei inhlan nawk ding a na. Pathien thu vawizan tieng chu hun sawt tak hai hmang tum naw ngei ta. Pathien inpakna hla, Pathien ropuina dingin hung inhlan nawk ka ta. Lalpa, i ram phur mawi an tak ti hla Pathien ropuina dingin ka hung inhlan nawk nghal ding a nih. Riengvaihai kuoma chanchin ṭha hril dingin Lalpan hriek a mi nal a. Nang khawm a nal che a chanchin ṭha hriltu dingin. Lalpan hi khawvela hin chanvo a pek che a nih. Chu i chanvo hlen dinga, chu lampui Lalpan a kona che, a tirna che lampui i hraw lai chun, hmusit endawng hmingsietnahai phurin inlawn inlawn inla khawm, rinum sienla khawm Lalpan hmangaina leia phur a min siemhai hi phur pei dingin, mi lien le mi hranghai tlawm sienla khawm, Lalpa ram hi phur ngam, phur pei thei ding vawisun hin Lalpa le a hratna tharui chun thil thaw theina neia um dingin Lalpa hmingin ditsakna ei inhlan ni sien la. Awle, Pathien thu tieng kha ei lut vang kan ta a. Hun sawt ei hmang naw ding a na, vawizan tieng hin Pathien inpakna hla, Pathien ropuina dingin lo hung hlan ka ta. Lawmna kim chu rawngbawlna hi a nih ti hla, Pathien ropuina dingin ka hung hlan nawk ding a nih. Chun Pathien thu tawi tein suklangna ei nei ding a nih. Pathien a inpak hai chawimawina dingin. Thina hmun tlawm, thina thienghlim, van Lal nau dit tlangna. ti hla Pathien ropuina dingin ka hung hlan ding a nih. Amen. Hallelujah. I thina chu kan damna a nih. Amen. Thina hmun tlawm, thina thienghlim, van lal nau ti changna. Hmangai tawk khawm thisena sil namin, van lalin run an vai, thing ṭawng se phur a be. Kei chu a mawi ka ti hun lai tak chu, saruok ngawta sil ang an sawi vel a, vuk thi duk le dang zarin an rum a, hmangaitu um lo la. Nuoi mihaiin ṭhan sar lamin silpuon an hlip pek a. Tuam chang ding tiin ṭhum an bawr a, an saruok ni ding chu la tlung ve ngei a tih. Kei chu a mawi ka ti hun lai tak chu, saruok ngawta sil ang an sawi vel a, vuk thi duk le dang zarin an rum a, hmangaitu um lo la. Mipuihaiin di an rim a, pheisen ral an pung khawm. Kei chu ka lal, ka lunglai hnemtu le, ka hringna thingkung le, ka lal hmel mawi a nih. Kei chu a mawi ka ti hun lai tak chu, saruok ngawta sil ang an sawi vel a, vuk thi duk le dang zarin an rum a, hmangaitu um lo la. Lai zingin a hmai an tum, vuk thi dukin an si. Khaw le vara par angin vul a ta, lili le saron par nekin mawi lem a tih. Kei chu a mawi ka ti hun lai tak chu, saruok ngawta sil ang an sawi vel a, vuk thi duk le dang zarin an rum a, hmangaitu um lo la. Amen. Hallelujah. Vuk thi duka a tuorna chu nang le keia damna a nih. Hallelujah. Lalpa chu inpakin um raw se. Thu hril ding ka tia chu hla pakhat ka lungrila sak lo thei loin a hung um a. Pathien ropuina dingin la hung inhlan ka ta, hla pakhat chau chu zo chu Pathien thu tieng ṭanna nei tum inla ṭha nga ti e. Krista mi kona san ei hriet a, hi khawvela hin, hi khawvel thim hnuoia hin eng insuo dingin ei theina zawng singa chanchin ṭha hrila, hrilna sin thawa mawphurna ei hlen dinga ke ei pen mek lai hin, ei taksa hi suol leia lungngai beidongin hliemin harsatna tam tak tuokin la. Ka taksa lungngai sien khawm vanrama tla invung ka tih. Hallelujah. Lalpa chu inpakin um raw se. Ka taksa lungngai sien khawm vanrama tla invung ka tih ti hla Pathien ropuina dingin hung hlan ka tih. Airport पर। Ka taksa lungngai sienla khawm, vanrama tlai invung ka ti. Tuhin zanin inrum lang khawm, nakie pha tlai invung ka ti. Dam lai ni a bo hma chun Lalpa, hringna hlim hrim hrim ka nei naw. Chatuon Zion thu hung var ta la, buoina po po lawmna chang raw se. Suola tluin inthim lai hin, chatuon var ding chu ka zawng a. Kei rimsi chau le saruok hi, hlimna in mi sukfamkim rawh. Dam lai ni a bo hma chun Lalpa, hringna hlim hrim hrim ka nei naw. Chatuon Zion thu hung var ta la, buoina po po lawmna chang raw se. Khawpui mawi ram ka chak ram mawi, lung inla pilril khawpui chu, nun hlui ram hi hei thlir ka ta, ka ṭapna hrim ngai ta naw ning. Dam lai ni a bo hma chun Lalpa, hringna hlim hrim hrim ka nei naw. Chatuon Zion thu hung var ta la, buoina po po lawmna chang raw se. Hallelujah. Lalpan ropuina chang sien la. Hi taksa hi lungngai sien khawm, ka taksa hi lungngai sien khawm, vanrama tlai invung ka ti. Tuhin chauvin inrum lang khawm, nakie pha tlai invung ka ti ti. Hallelujah. Lalpa chu inpakin um raw se. Nun hlui ram hi chu huna chun hei thlir ei ta. Hi ei ṭapna hmun, ei lungngaina hmun hi, ei ngai ta naw ding hun hi ka ngaituoin kei khawm van ngaina hi nasa tak ka nei a, hi tieng hla hin a mi fang a ka nun hi. A chang an le ka hringnun hi a tawp ta ding a ni am a ni aw ti dam ka ngaituona tam tak a um hlak a. Van ngaina tieng hla hin a mi fang em em hlak a. A san chu, ei ram hlun ding, ram hlun ding dang ei nei naw a, tuta hi khawvel eng ei hung, hi khawvel eng hmu dinga ei hung pieng suokna leilung khawm hi ei hlun ding ram a ni naw ni chu ti. Mi pakhat chu nupui naupai lai hi case neiin thil thaw suol pakhat a nei a, chuleiin chun jail-a an tang a, naupai lai a ni bawk si a. Nisienlakhawm naupai lai a nina a khan ngaidam a ni chuong naw a, jail-a chun a lut ta a. Chuongchun chu nu chun jail-a khan, jail sunga khan nau nei a hung hun el ta, jail sunga pu khan nau a nei el ta chu ti. An le nau a hung nei a. Chuongchun jail sunga khan an thei ang ang khan an inenkawl ta a. An le chu naupang chu kum 3 mi a hung ni khan an hung suok kha a hun ta ni chu ti. Jail-a inthoka suok dinga thu an hei hmu khan a nu ta ding chun thu lawmum em em el a ni chu maw. Kawtthlerhai u le nau, khuo le tui nei a, lainatu lo nei a, hi Ti jail chu suoksan a nuom ta naw tlat. Ieng lei am a na ei ti chun a nau khan hi khawvel leilung hi khuo le tui le u le nau laina sungkuo khawtlang ngai, khang lai hmuna la khawsa ngai lo a ni chu. A ta dingin hi khawvel eng a hung hmuna chu jail sung kha ni leiin maw. Kha a nu khan khawpui sunga chu dawr hai a um a, fak ding tam tak a um a, an hawi zie a hril a. Nisienlakhawm naupang khan a nuom chuong naw. Kei chu ka hung suok naw ding, suok naw mei ni, hi lai hi an hawi a nih ti chu. Chuong ang char chun vawisun ni hin maw, ei pa ram hi ei hang ngaituo a, thua ei hmu a, ei ziek a, ei la hang fangna ram a ni naw ni chu, hi khawvel eng hi ei hmuna chu hi leilung hi a lo ni tak lei khan. Hi leilung hi inhawi ei ti ve em em a nih. A chang chun lungngai beidawng harsan ei tuokin. Hlain a lo hril kha ti maw, pilril ka ngai ka lal lengna ti dam. Van tieng ngaiin Lalpa hmangaina ang sunga leng dam ei hang nuom hlak a maw. Fe ka nuom ei ti. Ana chu hi khawvel hi ei khawvel, hi khawvel eng ei hmuna leilung a ni lei hin. Chu van tieng khawvel van Jerusalem chu ei la hmu ngai nawna a ni leiin maw. Tlak hla bek bek lona lungril khawm hi a pieng ve thei a ni kha ti kha naute ang khan maw. Chuong a ni lei chun vawisun ni hin Lalpa le ei inzawmna chieng takin thuk taka, fie taka hre naw ta ding chun iengtin am pilril chu ei la fangna ngai khawm ni lo, iengtin am ei zuk ngai ding maw. Nisienlakhawm mi hmangai em em tu, hi khawvelin an mi hnungsawn ta, an veranda sir dinga an mi dit naw maw. Mihaiin an mi hnungsawn ta khawm a ni el thei. Ieng anga ei suol lai tak khawma hmangaina kuta mi chel nuomtu pa Pathien hmangaina inthuk zie le a ropui zie, a mi hmangaina nasat zie inthuk taka hretuhai chun hi khawvel rinumna le insuknawmnatna khawvel, inrumna khawvel hi ngai lovin Pa Pathien a hringtu Isu Krista kuoma chawl an nuom ta lem a, la hmu naw hai sienlakhawm ringna in chu hmun chun thlir thiem a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Pathien thu suklangna hang nei ka ta. Jeremi bung 1 chang 10-na thu kha hei suklang ka ta. En ta, vawisun hin hnamhai chunga le lalramhai chunga chun nawthmang ding le, sukchim ding le, sukse ding le, paithla ding le, bawl ding le, phun dingin ka sie ta che a nih, a ta. Lalpan a thu ei renga chan senga tharin mal mi sawm pek raw se. Nang le keiin chu chu mawphurna chu zawlnei Jeremia kuoma Pathien thu mawphurna hung tlung hi ka ngaituo ni chu ti. Kha lai huna khan, patling ei hang ti khawm hin, nutling ei hang ti khawm hin inang naw ni maw. Ṭhenkhat chu ei khawsawt mi em em dam, ṭhen chu khawsawt hrak lo. Chun papui khawm hi mittui hau tak el an lo um ve a, a ṭhen chu mittui tla ngai lo, pa deu el khawm hin lo um ve tho ni chu ti maw. Chu lai chun ka ngaituo a, Jeremi khawm hi mi ṭap der em em el, zawlnei ṭap der an ti hiel kha nia. Zawlnei ṭap der an ti hiel Jeremi kuoma chun Lalpan mawphurna a pek ta. Hnamhai chunga le ramhai chunga chun hnawthmang ding dam, paithla ding dam, sukchim ding dam, sukse ding dam, bawl ding le phun ding damin Lalpan mawphurna hei pek chu ram ram a ti ro. Ei insung chite khawm hi rel fel an tak vei le, hnamhai chunga le lalramhai chunga chun ti ro mawphurna chi ropui tak pek ni chu ti. Sungkuo member pali panga um khawmin lungruol takin biekin gate khawm ei an ruolin ei lut thei naw a. Ei nuom zawng an dang a, ei dit dan an dang bawk a. Nu le pa thu, roreltu ta ding khawmin thil intak tak a ni ka ring a. A harsa em em ding a ni chu ti. Vawisun hin iengtin am kohran le kohran tu khawm hin maw, a mak khawp el, khawvel hi ka ti ni, khawvel mihriemhai lungril hi. Motor le motor nei, service le service chu maw, iengtin am a ni, an haiin intei thei nawna an um a nih kara hin. Rawngbawltu le rawngbawltu inkar khawm a ni tho. Dawr nei le dawr nei inkar khawm a ni tho. A mak a mak a nih, hieng ku hi maw. Kei inhlawk bik lang, hla sak thiem artist le artist inkar hai khawm a ni tho. Kei hi ka hming inthang sien la, mi inthiem mi ti hai sien la. Ka dawr hi ka inkuomnu dawr nekin fe sien la inzawr thei lang. Annawleh ka rawngbawlna hi speaker rawngbawltu dang hai nekin ka rawngbawlna hi mi haiin chawisang hai sien la tina lungril dam. Chuong ang chun ram le hnam le hnam inkara indo thu le indo thu thang inkhik inkhalna um zik laiin Kristien sungkuo hin suolin nasa takin indaidanna dik lo dam, intheidanna dam, inhmu pei nawna, inrem nawna dam tam tak an tlun a ni chu ti. Kohran le kohran inkar khawm hang ti inla, hmun hrang hranga rawngbawlin ei lut a. Kohran bik a um naw a, ei ti mawl mawl khawmin ieng kohran am a na an hung hriet nuom tak. Ei inkhawmna kohran annawleh kohran pawl dang hai Pathien thuhril kuo kha zirtirna indik lo ni awm takin kohran dang hai thuhril ngaithlak lo dinga infuina dam. Chuongchun indaidanna mak tak tak el a nih, mihriem hringnuna hin a hung pieng a ni chu ti. Suolin nasa takin a chhan chu maw, nangni chu in pa chu Diabola a nih a ti ri kha ti maw, ei Pathien thu khawmin. Diabola thawka chu lungril hung suok chu vawisunin ringtu Pathien neitu inti hai hin nunin ei hmang lem si a. Ei bau chun Lalpa Pathien hnungzuitu ringtu ka nih. Ei nia thuneitu, ei nia thawka hung suok chu Diabola inthawkin, thil thaw chu Diabola inthawkin an lang lem bawk a nih. Chu chu vawisun ni hin unau, zawlnei Jeremia ṭap der tak kuoma khan Lalpan mawphurna ropui tak an hlan a. En ta, vawisunin hnam hai chunga le lalram chunga hai chunga chu ieng ieng hai am a na hnawt dawk ding, sukchim ding, paithla dinga ti hai chu. Kohran le kohran inkara maw, sungkuo ṭhenawm khawveng khawm a ni tho. Inrem thei nawna, indaidanna dik lo suolin, ei inkara kulpui nghet taka lo idin hai chu sukchimin, thik darin, sawisiet a ngai a ni chu ti. A le chu ding chun ieng am a na hmasa tak ding chu le. Nang le keia um hi sawichim hmasak, thik hmasak a ngai chu ti. Hi lo, kei ka tak, keima a thil um hi ka thik dar theina ding chun. Kohrana chu, kohrana chuong chun suolin nasa taka Kristien rama, Kristien sungkuohai lai suolin indaidanna dik lo le inrem nawna, intheidanna a siemna hai po po a. Chuong ang, chuong ang kulpui nghet tak suolin a lo idin hai chu iengtin am ei sawichim thei dinga vawisun ni hin. Rohlupui thiemna le remhrietna inthaw tum sien la chu aw. Ni khat amanih chu hma chu siem ṭhat thei khawm nei rawi naw ni. Vawisun hin chuong hai po po thik dar theitu chu ieng am a na. I Rohlupui tisa taksa hin le remhrietna theina ni lovin, hi taka Isu Krista lem keima ni lovin Pa inthawka suok Thlarau Thienghlimin hin a nih a sawichimtu ding chu maw. Mani a mi thik hmasa loin kohrana mi buoipui a ngai naw. Khawtlanga mi khawm ni sien la. Mani a mi hi sawichim a paithlak, sukchim a poimaw maw ni. Korinth zieka khan ei hmu a. Keini ral do inthumna chu tisa inthawkin a ni si naw a. Kulpui nghet tak hai thikna dinga Pathien thilthawtheina a ni lem a ti chu a ropui hle a ni ti ro. A ropui ka ti hle a ni, hi lai thu hi maw. Keini ral do inthumna chu tisa inthawk a ni si naw a. Kulpui nghet tak hai thikna dinga Pathien thilthawtheina a ni lem a ti chu. Tirko Paula khan a hnuoia khan ei hang en chun. An lo im ei ti ding, Thlarau Thienghlim nasa takin annihai khawm an lo nei a. Thaw thei ruol lova inlanghai khawm ringna khan an lo thaw thei vawng a. Vawisun hin eini nei zir pha chun tirko Paula khawm kha ei la tluk ve thei tho a ni aw. Ei mi ngai ropuihai em em. hai khawm kuo kha ei la tluk ve thei tho a ni chu ti maw. Chuong a ni lei chun ropui ka hei ti em em a. Iengtin am chuonghai, suolin nasa taka indaidanna dik lo, hnam le hnam, ram le ram, kohran le kohran inkara hai dam, suolin nasa taka ro a relna hai chu iengtin am sawi chimin sukchim thei ei ta ti hai ei hang ngaituo chun, Korinth zieka ei hang hmu ang khan keini ral do inthuomna chu tisa inthawk a ni si naw a. Kulpui nghet tak hai ṭhiekna dinga Pathien thilthawtheina a ni lem a ti. A ropui hle a nih. Vawisun hin chuong ang po po siem ṭha a, pei tla ṭhiek darna ding chun nang le keiin ei theina le ei remhrietna le ei varna, ei theina po po hmang inla khawm maw, sawt a dei naw ding a ni chu ti. Thlarau Thienghlim bawk a ngai a. Thlarau Thienghlim nei a poimaw em em a nih. Ban thar ei phun ding chun ban hlui chu ṭhiek a ngai ang khan, phun hmasa suolin indaidanna ban hai lo phun hai dam kha maw, ṭhiek dar a, ngaituona tinreng hai dam Krista thu awina sala ṭhuoi theina ding chun vawisun hin hi ngaituona le hi mihriem theina po po lungril inthuk tak hi Krista thu awina sala ei inṭhuoi hmasak a ngai a nih maw. Krista thu awina sala inṭhuoiin hi lungril hi. Chuongchun Thlarau Thienghlim ei ni a, a thaw nuom hai a hung thaw thei a. Ṭhiek ngai hai hi taka mi a mi hung ṭhiek dar pek a. Nuna mi ei ni a, mi a chim hmasa phawt naw chun ban dang phun thei a ni naw ni chu ti. Chuong a ni lei chun vawisun hin unau, inelrelna, indaidanna, inrem nawna suolin ei inkara, ringtu nun inkara a lo siem ta po po hi. Ei ngaituona chu Krista thu awina sala ṭhuoiin, tisa inthuom lovin kulpui nghet tak hai ṭhiekna dinga Pathien thilthawtheina inthuom thar theina ding Lalpan a thu ei renga chan seng a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Awle, hun hai ei lo hmang ve ding nawk ta a. Pathien inpakna hla hung hlan ka ta pakhat amanih. Chuongchun ei hun tawpna ding lo ni el ta sien la. Pathienin rem a ti chun zing hun hai hin hun lawmum le hun ṭha Lalpan mi ruot pek a ta. Program hi neka maw, aw, zinga chu zingkar dar 8 vela hin zinga veng sak tieng hun ei hang hmang nawk ding a nih a. Chuleiin chun unau, vawisun ni hin ṭhahnem ngai takin ei infiel meu meu a. Hun sawt ei nei ta naw ding a nih a. Chuong a ni lei chun nakie pha chu lungngaina, beidongna, rinumna hi neka nasain mi hung del a ta. Mi hnemtu ding le mi tuomdamtu ding khawm an la hung um naw hun a um ding a nih. Hun nuhnung a ni pha chun. Chuleiin chun vawisun hin ngaithlakna hun ṭha dam, hrilna hun ṭha dam ei la nei sunga, ṭhahnem ngai taka chance ei la nei lai hin, ṭhahnem ngai taka Lalpa ta dinga, Lalpa zawnga lungril le ti tak zeta ram hlun sin thaw dingin inbuotsai sau sau ei tiu ti kha ka la hung hril nuom ni raw se ne. Lalpa ropui raw se. Pathien inpaka chawimawina dingin Ka Duhaisam ti hla hung hlan ka ta. Mihriemin sungtuona thaw dinga, i mei ti ding lungril hi ei inhmasak hlak ei ti kha maw. Chuleiin chun lungril hin ngaituona tam tak a um a, chu ei ngaituona chun Krista dit zawnga hi hringnun lam suktung hraw ve thei dingin, hraw ve thei pei dingin, ni tin hun tina ei kalchawina rama hin, ei hringnun phek tina hin Lalpa hi ṭhang ve sien la. Ama le hi khawvel hringnun lam suktung hraw a, ei thil neihai mi neipuitu ding le ei thil thaw iengkim el mi thawpuitu dingin Lalpa Pathien hi ei duhaisamna phek tina chun inchuongtir ve inla ti kha ka la hei hril nuom sa a ni e. Pathien inpaka chawimawina dingin Ka Duaisam ti hla kha Pathien ropuina dingin hung hlan ka ti e. inpaka chawimawina ding. Ka um dan le ka chan ka thun naw ti hla Pathien ropuina dingin hung inhlan nawk ka ti e. Pathien ropuina dingin Pathien inpakna hla lo inhlan nawk ka ta. Ka nghak hla Zion khawpui thar ti hla hi Pathien ropuina dingin hung hlan nawk ka ti e. Awle, ei hla hnuhnung taka Pathien ei inpak, ei chawimawina dingin. Lalpa mi thla naw la, i hratnain mi ṭhuoi la. Hring ti hla Pathien ropuina dingin kan hlan ding a nih. Thlatu suolna leiin Eden par mawi an thliek ti hla Pathien ropuina dingin hung hlan ka ta, chu zoa chun Pathien kuoma lawmthu hril ṭawngṭaina hun tawpna ei hmang ding, ei hmang ta dinga ei ngai inla ṭha a ti e. ṭha neia, inbuotsaina ṭha ei nei sungin, buoina chim phak baka hringna thara leng dinga inbuotsaina ṭha tak, ditthlangna fel tak nei thei dingin Lalpan an pakna hla tharin mal mi sawm pek raw se. Tuhin hun tawp ṭawngṭaina hun kha palien hi ei ditsakna inhlan nawk ni raw se ni. Le, tu khan, hlan thawka sermon ropui tak tak el hai ei ngaithlak a. Ei ngaithlak kha ei ta kawr pakhata a lut a, pakhata suok nawk el lo dingin, ngaithlatuhai po poin taksa le thlaraua hla thua um kha ei ni tieng panga Lalpan a thaw tlat theina dingin Pathien kuoma lawmthu hrilna ṭawngṭaina nei ka tih. Lalpa dit tak mi hmangaitu, Pathien hring le inzaum, van ropuia mi, a ni Pa, nangma kuoma kan lo hril tak ang khan, a ni, hi kan naunu, Lalpa kan Pathien, hau run pui.